Ad yebdu azekka n wass n lǧemɛa, 19 n yebrir, leqdic i d-thegga taddart At Wizgan, tɣiwant n Buzgan, i wakken ad terr tajmilt i ucennay, ufennan Mhenni Ḥemrun, i yewwḍen leɛfu Rebbi aseggas-aya, ass n 19 yebrir 2012. Ahil i d-ssufɣen i tejmilt-agi ad idum alamma d ass n 26 yebrir, wara d-ḥeḍren wid iqeddcen ɣef yidles, imedyazen, imyura, gar-asen llan wid ara d-iruḥen i Fransa. Ad ilint tceqqufin, timlilin n tmedyazt, les conférences akked usmekti n Mhenni sɣur wid i t-ixulḍen. Taddart At Wizgan thegga-d ttawilat akken ad tqabel ahil-agi amerkanti, akken i ɣ-t-id-iwekked win i tt-iskelfen s isallen ɣef tejmilt-agi. Yiwet tikkelt ad d-ttfiqeɣ ayen d mi yekkat. Ttfiq ayen d ticki akken i tekkat. Yenna-yak beddeɣ deg yiwen umḍiq akken deg yiḍ, tṣeḥḥa tegnewt. Yenna-yak tekkat d ayen i yebzeg akk. Yenna-yak kkseɣ lqecc, cucfeɣ. Yiwet-it, yiwet-it, yiwet.